Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, senang ketemu lagi ya, di acara kita Distinguished Lecture Series. Ya. Untuk malam ini adalah malam yang kedua. Ya, perkenalkan saya Tulis Tekno, Kaprodi Teknik Elektro S2, Fakultas Teknologi Industri Universitas Ahmad Dahlan, Yogyakarta, Indonesia. Sangat berbahagia sekali bahwa malam ini pembicara kita Dr. Samsul Stumin akan menyampaikan materi berkaitan dengan using generative adversarial ya, network ya, atau yang dikenal dengan GAN ya, to create Mugshot image ya, from text description. Jadi pada paparan ini ya, beliau akan menyampaikan paparan bagaimana ya, sebuah sistem yang dibangun ya, kemudian diberikan diskusi teks dan selanjutnya akan mengenerate ya, mengenerate foto. Nah, dalam konteks ini Dr. Samsul akan fokus kepada eh, wajah ya. Jadi nanti akan ada gambaran misalnya oh wajahnya oval, oh wajahnya bulat, oh rambutnya ikal, oh dagunya seperti ini. Nah, artinya ada atribut-atribut ya. Yang boleh disebut atribut. Ya. Ada orang lain mengatakan mungkin parameter, ya, parameter-parameternya. Telinganya begini, ada cambangnya, ada kumisnya, dan sebagainya. Ya. Sekali lagi terima kasih kepada eh, Dr. Samsul Stumin. Ya. Dan untuk acara malam ini, sebagai moderator akan dipandu oleh Mbak Asa Ismia Bunga Aisarani. Tapi sebelum acara kita mulai, ya, jadi acara ini terlaksana ya, berkat kerjasama dari Teknik Elektro S1, ya, Master Program of Electrical Engineering, dan juga maaf S2 ya, dan juga S1 ya, Elektro, dan juga dibantu oleh teman-teman grup riset dari SPRG, ya, Embedded System Power Electronic Research Group. Ya, jadi ini apa namanya bionya nanti akan lebih jauh disampaikan oleh Mbak Asa. Nah, kemudian terkait elektro UAD, terkait elektro UAD khususnya S2 bahwa intinya begini bahwa UAD sudah memiliki program S1 Teknik Elektro sekaligus juga memiliki program S2. Nah, ini saya bukakan dulu websitenya ya supaya ada ya sedikit paham lah eh, tentang elektro UAD ya. Websitenya bisa dikunjungi di mee.uad.ac.id ya. Nah, ini adalah Pak Rektor kami, Profesor Dr. Muklas MT. Kemudian ini sambutan dari beliau juga, sambutan dari Pak Rektor. Kemudian berikutnya ini ada sambutan dari Pak Dekan ya. Nah, kemudian ini berita-berita tentang yang berkaitan dengan elektro ya. Jadi ini ada eh, ucapan selamat untuk Profesor Dr. Imam Riyadi, juga saya sendiri dan juga Pak Anton. Ya. Nah, lebih lanjut ini kalau mau dilihat dosen-dosennya untuk S2 Teknik Elektro UAD, ini websitenya baru diupdate ini oleh teman-teman website ya. Jadi sebelah kiri ada saya sendiri, Tulis Tekno, kemudian di sebelah kanan saya ini adalah Pak Dekan, ya Profesor Dr. Insinyur Sunardi, STMT. Kemudian di sebelah kanan ada Profesor Insinyur Anton Yudana, STMT PhD. Nah, beliau juga sebagai Kepala LPPM UAD. Kemudian di sebelah kanannya ada Profesor DRS Insinyur Abdul Fadil, ya, MT PhD. Beliau selain sebagai dosen S2 Teknik Elektro juga sebagai Kaprodi untuk MTI.
Selanjutnya di sebelah kanan beliau, ini yang paling tengah ada tulisannya staf pengajar. Ini ada Pak Ardi Pujianta, Pak Dr. Ardi Pujianta. Di sebelah kanannya lagi ada Pak Riki, ya, Riki Dwi Purijanto. Jadi beliau juga dosen di S2 Teknik Elektro, tapi juga beliau juga sekaligus sebagai Kaprodi S1 Teknik Elektro. Kemudian di sebelah kanannya, ya, yang guaga ini yang apa namanya rambutnya dihabisi ini ya, ini adalah Dr. Ardiansa. Di sebelah kanan Pak Ardiansa ada Profesor Dr. Imam Riyadi dan di paling kanan ada Dr. Herman Yuliansa. Nah, ini staf-staf pengajar yang ngajar di teknik elektro untuk S2-nya gitu ya. Nah, untuk selanjutnya acara akan dilanjutkan dipandu oleh Mbak Asa Ismia Bunga Esarani. Oke, terima kasih. For our highest gratitude to the Almighty, because of His mercy and blessings, we can get together in this very special occasion in our best condition. It's a great pleasure to see everyone here who are energetic and enthusiastic to participate in our ECEDSL2 entitled Using Generative Adversarial Networks to Create Mugshot Images from Text Descriptions. So, hi there, I'm Asa Ismia Bunga, your moderator today, will be guiding you throughout this session. Okay, dearest participants, we have a very special keynote speaker joining us today, Engineer Professional Technologist Dr. SAMSUL SETUMIN. Assalamualaikum Dr. SAMSUL, how have you been? Selesai, Pak. Okay, I'm doing well today. Alhamdulillah. Nice to see you here. Thank you so much. Okay, beforehand, let's get to know a brief introduction about Dr. SAMSUL. Currently, Dr. SAMSUL is a lecturer in University Teknologi Malaysia. He was a test engineer with Agilent Technologies and the industrial attachment staff at Intel Microelectronics. His research interests include computer vision, image processing, pattern recognition, and embedded system design. All right, so without further ado, I'm inviting Dr. SAMSUL to deliver the topic for the day. With all due respect, please welcome Dr. SAMSUL. Okay, thank you for the moderator for the nice introductions. Okay, let me share my screen first. Yeah. Pak, kami Okay, Assalamualaikum dan selamat malam. Waalaikumsalam, Engineer. Apa khabar semua? Saya ingat malam ni kita baik, Engineer. kita buat secara santai lah. Kita buat secara santai. Salam daripada Malaysia. Jadi bila santai tu saya ingat saya mix lah bahasa Melayu dan juga bahasa Inggeris. Sebab nota saya basically in English, but then when deliver the content, maybe I will mix lah between English and Malay. Hopefully everyone can get what I want to deliver today. Okay, first of all, before I begin, I would like to actually send what we call that, appreciate Dr. Tole Sukitno because inviting me for this talk tonight. Okay, really appreciate for the invitation and sangat terima kasih kepada beliau. Okay, so saya perkenalkan diri saya. Ni nama saya SAMSUL SETUMIN. Okay, nampak SETUMIN ni nampak macam daripada Indonesia juga ya. SETUMIN ni nampak macam daripada Indonesia juga, so kita serumpun lah. Okay, mungkin adalah nama saya ni daripada sana.
So saya actually from Machine Learning Research Group di UiTM Cawangan Pulau Pinang. This is our website. If you want to explore more about us, you can go to www.mlrg.net. So there are a few activities in there. You can look into it. Okay, saya suka untuk kita buat introduction dulu before we begin with the GAN to create mugshot image from text descriptions. Let's go through the introduction so that we can understand what is actually really happening and then what is our research for. Okay, so bila kita tengok sini, saya suka kalau saya bawa satu cerita lah. Basically in my PhD research also last time, what I did was actually trying to recognize forensic sketch. Okay, the forensic sketch is belong to whose face. Okay, so cerita dia begini, ada satu kisah di mana pelukis terkenal sekarang ni lah, forensic sketch punya pelukis di Amerika Syarikat, nama dia Lois Gibson ni dulu dia adalah mangsa kepada perogol bersiri yang mana dia dalam keadaan trauma dan pada satu ketika dia cuba melukis satu persatu perogol yang telah merogol dia. Kemudian sebab dia tak ada bukti, biasanya case ada certain case there is no evidence, maksudnya there is no apa lagi no evidence lah untuk tangkap this apa kita panggil perogol. Okay, kemudian dia lukis and then perogol dia dapat ditangkap based on lukisan dia. So dia sekarang masih hidup lagi di Amerika Syarikat tapi dah tua dah. Kemudian dia apa kita panggil dia menjadi forensic artist sekarang bersama dengan polis di Amerika lah, di US. Okay, so dia punya idea, kalau kita tengok the block diagram here, this is a bigger picture of the whole identification process. Basically US pakai, dekat Malaysia kita tak ada, basically pelukis kita tak ada, tapi kita guna setakat yang saya tahu kita guna composite punya sketch, maksudnya kita guna software untuk lukis. So idea dia macam ni. If we take a look at the suspect kita ada eyewitness, saksi, eyewitness, forensic artist dan juga researcher. Kita dalam researcher ni. So apa yang berlaku adalah eyewitness ataupun mangsa, victims akan melihat penjenayah. Contohnya ni contoh suspect. And then dia akan mengingat. Okey, sekejap kalau saya boleh enablekan saya punya pointer sebentar. Okay, so human ataupun eyewitness will look at the suspect from by using their eyes and then dia memorize, dia akan ingat. Kemudian bila dia ingat, forensic artist akan mula bertanya kepada mangsa ataupun eyewitness. Dia bertanya kepada mangsa atau eyewitness. Kemudian daripada mulut dia akan describe macam mana muka suspect. And then bila dia dah describe macam mana muka suspect, artis akan try his best to translate the description given by the eyewitness, translate into a forensic sketch down here. Okay, ini contoh forensic sketch. And then kita researcher, when we get this forensic sketch, we will use our algorithm to compare between the sketch and the mugshot in our database so that we can shortlist. Kita boleh shortlist the identified suspect. So this is the overall ataupun kita panggil a bigger picture of the whole identification process. From the suspect to the identified suspect. Normally, kalau kita tengok dekat polis, polis punya investigation department, they will try to shortlist the suspect. Dia bukan terus ambil satu suspect saja. Dia maybe shortlist 50 suspects so that dia boleh buat, kalau di Malaysia ni dia panggil kawat cam.
kawat cam to let the victims ataupun the eyewitness identify which one out of that 50 suspect yang dia dah buat tu, yang dia dah panggil, and then you have to do the kawat cam lah. Kawat cam means that you have to recognize which one among the 50 suspect is the one that do the things lah, do the things. Okay, so let's go to the second one. So the research focus for a researcher in our field normally focus on this one. Okay, because from the suspect, forensic artist will help us to generate the forensic sketch, and then from the forensic sketch we focus on the matching algorithm to find, okay, to find the suspect. Okay, this is the sketch and this is the photo. So what is the main problems? Ni introduction lagi, kita tak masuk lagi dekat GAN. Jangan terconfuse. Jangan confuse. Cakap pasal GAN tapi apa benda suspek ni? No, I want to brief you first before we go there. So that kita boleh faham, sebenarnya research ni dia punya flow dia macam mana. So kalau kita tengok dekat sini, main problem is sketch and photo are from different modality. What does it mean different modality? Means sketch is from one modality, the mugshot is from another modality. So they are coming from different modality. Tang and Wang in 2003, 2004, from his paper, research paper, tell us that when you match these two picture or faces, okay, bila kita match kan, dia punya distance kepada orang lain adalah lebih kecil. Kepada orang yang sama besar, orang yang lain lebih kecil. So that is the problem. So itu kita akan tengok sekejap. Saya ada tunjuk ni tak. Okay, so researcher based on this different modality punya problem, what happen is that researcher in this world, satu dunia lah, pick two, kita boleh categorizekan into two category. One, they call it as intramodality. What does it mean by intramodality here? Intramodality is either you match the sketch to the sketch or the photo to the photo. Means that you are matching the faces in the same modality. That is what we call intramodality. Okay, okay, before I go there, let's just go to the next one. Okay, sketch to photo pula. Sketch to photo is categorized in intermodality. Intermodality means that from one modality you mesh with another modality. Tetapi most of the researcher, kalau kita find research paper, mostly focus on the first category, either sketch to sketch or photo to photo, which is intramodality. But the question now, how we want to get the same modality? So researcher normally mereka akan propose. Boleh so far so good ke saya bercakap bahasa campur-campur ni lepas tu bahasa Malaysia, so far boleh tak saya dapat respon okey ke tak okey? Okey, boleh. Boleh dapat. Kalau tak dapat bagi tahu ya. Okay, so apa yang researcher buat is they all synthesize the photo so that the photo becomes sketch, or they synthesize the sketch so that the sketch become photo. Then only they match. The photos or the sketches. Okay, that is intramodality. Many, I think a lot of paper dealing with intramodality approach. But my research focus on the intermodality approach. Because so many people focus here, I don't want to really focus here. I want to contribute my knowledge here, intermodality. So among the problem that we have identified before is actually in terms of the first problem is different modality, and then illumination variation, and then shape exaggeration. Illumination ni macam pencahayaan lah, pencahayaan. Kalau mugshot, normally when we snap a photo,
there must be there will be illumination. Maksud dia pencahayaan yang tidak sekata kan dekat foto. But then if you want to compare with the sketch, if we want to compare with the sketch, what happens is that the sketch doesn't have that illumination. Because bila forensic artist dia lukis gambar sketch, dia tak consider what we call illumination. That's why itu another problem. When we try to match this kind of images ataupun this kind of photos, dia akan membawa masalah sebab foto ada illumination, but then the sketch doesn't have that illumination. So and then the third problem is shape exaggeration, means in term of the geometrical features. So kita punya muka ni normally kalau kita tengok ada dekat YouTube pun, kalau kita tengok ada artis yang melukis, sometimes they start to draw bagi simetrik mata, lepas tu simetrik mulut kiri dan kanan. So that geometrical punya features is also important in producing the forensic sketch. But then pelukis tend to exaggerate the shape. Macam mana? Exaggerate ni maksud dia punya geometrical tu dah kadang-kadang tak sama dengan foto asal. Dia ada sedikit perbezaan lah macam tu kalau saya senang explain lah. Kemudian low discriminative power in term of kalau kita pakai what we call that feature descriptor. Kalau kita pakai feature descriptor, bermaksud kita tak menggunakan deep learning kan. Kalau kita tak pakai deep learning, dia punya discriminative power ni a bit low lah. And then problem number 5 is high feature dimension. Dia punya dimension feature tu sometimes too high until maybe 20,000 features. So bila too high, if you want to train the features into, maybe you want to use neural network ataupun machine learning punya ni network, then it's gonna be consuming you punya computational lah. Normally dia punya term in technical term they call it as computationally expensive kan. Okay, so these are 5 problem yang kita identify dulu. Kemudian banyaklah ni cara dia what we call, kita cuba address ni dengan guna different modality ni. Kita buat dividing ni Claire pada tahun 2011 dia try to divide the images into patches, patch by patch. Dia divide patch by patch and then they try to match patch by patch. This is the first example. For different modality, if you use descriptor biasa yang bukan machine learning, so banyak benda yang kita nak kena consider. The first one is pre-processing punya part. Which one? Kita nak guna center of the two eyes ke? Center between eyes and center of mouth? Center of the two eyes and center of two mouth? So a lot of things. Ini basically dia nak buat alignment. Dia nak buat alignment. So if you want to compare faces from one face to another face, so kita kena align. Kalau kita tak buat alignment, what happen is that gambar yang jauh dengan yang gambar yang dekat dengan kamera berbeza. So before kita buat matching, we have to do the alignment first. Maksud kata, kalau kita ambil mata, dua biji mata tu mesti dalam distance yang sama, so that kita boleh katakan dia duduk dalam jarak yang sama dengan kamera. Kita adjust lah, adjust the position. Kalau nak buat matching, normally alignment is very important. And then feature extraction. Feature extraction, which one? Kita nak buat non-overlapping ataupun 50% overlapping in terms of the patch size. We have to consider also classification. Kita nak guna apa untuk measure dia punya distance. Distance ni maksudnya similarity between two features ataupun two feature vectors. You have two feature vectors and then you just compute the distance between these two vector. Maksudnya maybe kita boleh guna apa? Euclidean distance, cosine distance, chi-squared distance and L1 distance. This is all the things that we have to decide before do the classification. Ini untuk yang problem pertama.
Problem kedua, illumination variation, as I mentioned just now. Nampak tak dekat sketch ni tak ada pun dia consider ada apa bayang-bayang di belakang ni. Shadow bayang-bayang tu shadow kat belakang ni, but this one there is a shadow kat belakang ni. Walaupun dia tak nampak beza sangat, kita sebagai human punya mata, human eyes, when we look at this picture, we can see that okay, sama, almost sama kan, dia punya forensic artist lukis memang okay kan, tetapi dia sebenarnya ada illumination variation. When we put these photos into our algorithm, the matching results is not that accurate due to the shadow, bayang-bayang belakang and also the illumination lah. Okay. So another one is shape exaggeration. If you want to look at here, tengok kalau patch yang ni dia akan ada lagi dia punya dagu kat sini, tetapi yang sketch tiada dagu kat sini. Lebih kurang macam itulah, dia exaggerate a little bit. So that is exaggerations. And then low discriminative power, maksud dia punya discriminative power means dia nak cuba discriminate these two photo. Bila low discriminative power, dia punya discriminative punya what we call that kuasa membezakan ni tidaklah begitu bagus untuk yang ni. Jadi this paper is actually try to propose dua benda, dia buat cascade. Ni one example. Okay, habis introduction yang itu. Okay, now let's try to take a look at the data set. When we talk about research, of course, we need to know the data set first. What is the available data set in the world? Contoh, okay, ini forensic sketch. Forensic sketch, kalau kita tengok ni forensic sketch. Kalau saya suka, kalau contoh saya nak bagi satu live punya ni kan. Kalau kita cuba type sini forensic sketch, bukan sketch artist, sekejap, forensic sketch. Alamak, kacau pula. Estimated je lah. Continue. Okay, forensic sketch. So if we go to news, for example, masih ada. Yang ini 12 Januari. Lepas tu kalau ni this is news. Okay, masih ada kejap, kenapa dia tak keluar news ni 2 days ago, face of defender. So dia akan ada lah keluar. Normally kita boleh tengok di US dia kerap ada masalah yang dikeluarkan sketch tu. Okay, let's go back to here. So ini forensic sketch. Nampak ada orang pakai topi, ada pakai what we call this hood kan, hood, and then ada pakai mask. Bukan mask lah, basically dia macam satu kain lah, mask. Lepas tu ini tak pakai apa. So ini adalah dia punya yang telah berjaya. Ini contoh, dia tak banyak, ada 47 image pair, ada 47 saja. Ini daripada Klum et al. Kalau tak silap saya US juga, di US juga. So dia punya ni adalah real punya, real maksud dia ini sketch, ini dia punya foto yang hasil bila dia dah dapat tangkap. Maksud dia betul-betul punya lah. Kalau kita tengok sini susah kan? Susah nak compare. Betul ke ini dengan ini? Ini betul ke sama dengan ini kan? Memang susah. Memang challenging. Research untuk yang forensic sketch memang challenging. Sebabkan dia challenging, people come out with another data set yang ni dia. Data set ni, ini dipanggil viewed sketch. Viewed sketch. Viewed sketch ni maksud dia, sketch ini dihasilkan, dilukis oleh pelukis, yang mana pelukis melihat apa nama kita panggil? Volunteer. Ni semua volunteer, ini bukan suspek. Viewed sketch ni bukan suspek. Yang ini betul-betul suspek yang telah ditangkap untuk forensic sketch. Tapi untuk research, Tang and Wang di Universiti CUHK punya university, Hong Kong punya university, and then dia buat viewed sketch.
Viewed sketch maksud kata dekat sini pelukis akan melihat volunteer ni dan melukis gambar dia. Ini pun sama, melihat dan melukis. So nampak samalah kan. Tetapi yang ini dia bukan melihat, dia melihat gambar. Yang ini untuk CUFSF punya dataset, dia melihat gambar dan dia lukis. Samalah, dia melihat gambar dan lukis. Ini antara yang kita ada. Kemudian kita ada semi-forensik. Ini daripada India. Tadi daripada China, ini daripada China, viewed sketch. Yang ni dataset daripada India. Dia buat semi-forensik. Semi-forensik macam ni pula. Dia tengok gambar, ataupun dia tengok orang, lepas tu orang tu dah tak ada depan dia. Okay, yang tadi, okay, viewed sketch, dia tengok sambil melukis. Maksudnya, dia punya volunteer tu, ni orang ni, masih ada di depan mata dia, dia melukis sambil melihat. Yang ini, dia lihat, tak tahulah berapa minit, saya pun tak berapa ingat dah. Dia lihat, kemudian dia ingat, kemudian volunteer tu keluar daripada bilik tu dan dia lukis. Ini hasil itu dia panggil semi-forensik. Kalau forensik, tak tengok langsung berdasarkan kepada description yang diberi oleh mangsa, okey, ataupun saksi tersebut. Okey, ini antara dataset yang kita ada. So dia punya apa dia panggil evolution, dia panggil evolution daripada clean ni sampai challenging. Clean ni maksud dia senang lah kita nak buat matching, iaitu viewed sketch. Viewed sketch gambar yang kita melihat dan kita lukis. Yang ini senang. Kemudian dia pergi kepada susah sikit, viewed sketch juga, CUFSF punya dataset. Kemudian lagi susah, semi-forensik, dan akhirnya pergi kepada forensic sketch. Dahlah susah, forensic sketch, dia tambah pula dengan we have only 47 images saja. 47 gambar saja. So dia menyebabkan dia lagi challenging dan researcher pun mostly tak buat yang ni. Forensic sketch ni tak ramai yang buat dalam bidang forensic sketch ni, tak ramai yang buat. Mostly stop sampai semi forensik. Tapi kebanyakannya viewed lah. Viewed sketch ni memang many researchers focus on the viewed sketch because yang CUFSF ni quite challenging dah. Pergi semi forensik more challenging and then forensic even more challenging. Okay. So evaluation method normally researcher akan using CMC. Okay, using CMC. So dia akan cumulative lah. Basically dia guna rank yang mana kalau kita tengok dekat sini, kalau nak faham saya tak akan cerita detail on how this CMC curve is. Tapi kalau kita nak faham senang, kalau contoh dekat sini 100%, dekat 15, maksudnya if let's say saya panggil 15 suspect, possibility saya dapat suspek yang betul adalah 100%. Sebab suspek ada di dalam 15 yang kita shortlisted. Kan saya kata tadi, if polis dia nak cuba cari suspek, dia akan panggil mangsa, mangsa akan duduk di depan dan dia akan panggil semua suspek yang dia dah shortlist. Dia dah shortlist, kalau dia shortlist 15 suspek tu dia akan buat kawat cam lah, dia suruh dia minta mangsa melihat seorang-seorang sampai 15 tu, ke 15 tu mesti dalam tu ada suspek. Kalau let's say saya punya CMC curve dekat 15 ni 100. Okay nah? Yang itu saja saya nak brief. Okay. So ini adalah state of the art. Bila kita tengok state of the art untuk dataset CUFS yang saya kata tadi, dataset senang. Researcher dah sampai 100%. 100% dekat rank 1. Rank 1 ni maksud apa? Suspek yang dia teka tu memang tepat terus. Tak payah shortlist. Dia punya ni tak payah shortlist, tak payah shortlist, tepat terus. The first suspect yang kita cuba shortlist, itulah dia suspek. Sangat senang. Sebab kenapa senang? Mari kita patah balik ke sini. Sebab gambar dia macam ni, viewed sketch. Nampak kita tengok dengan mata pun sama dah. Yang ni yang belah, yang 4 keping ni. Yang belah kiri, left. Left side ni adalah ni, nampak sama-sama kan. And then kita pergi lebih susah sikit. Kalau lebih susah, dia punya performance susahlah sikit. Kat sini. Masih ada room for improvement. Nampak? Dia paling tinggi pun 95.48. Okay. Okay.
So ini dipropose oleh ni 1, 2, 3, 4, 5, 6 ni kan, ada dia daripada sini. So ada juga yang 91 basically. Tapi the highest pada tahun ni, tahun bila? Tahun 2021 macam tu. 2019 kot, masa tu 95. Sekarang more than this lah. So ini case study. Kalau in term of the case study, based on the proposed method, forensic sketch tu, dia boleh dapat untuk forensic sketch dia punya ni boleh dapat setakat 10.64% ketepatan dia, maksud dia accuracy dia. Masih tinggi, nak pergi ke 100% kalau CUFS. Ini kalau kita tengok viewed sketch, dia dah CUFS dah boleh capai 100%. CUFSF 95.48, tetapi bila go down to the forensic masih jauh, 10.64. Maksudnya sangat susah nak recognize ataupun nak identify suspect. Okay, sangat susah. Okay, mari kita tengok, ni dekat sini rank. Tetapi kalau kita susun, kita shortlist 50 result for the first 50 rank, sangat susah kan. 50 pun kita boleh dapat hanya setakat 30 saja. 30% yang kita boleh dapat. Maksudnya tak cukup confident. Kalau contoh, kalau kita nak buat satu analogy, when dia punya retrieval rate hanya 30%, kalau kita, let's say we take one example, kita ada 100 suspect, kan? Kita 100 suspect, kita cuba shortlistkan 30. Tetapi confident kita lebih kurang macam tu lah. Kalau kita tengok, confident kita 30% sahaja tepat. Maksudnya kalau pergi mahkamah pun mungkin boleh kalah lah. Sebab kita punya algoritma ni hanya 30% saja kita boleh confident that suspect berada di dalam 50 orang yang kita shortlistedkan. Okay, ini isu dia. Ini isu-isu yang ada sekarang ni, yang mana researcher tak banyak yang fokus kepada forensic sketch due to dataset limitation juga. So tetapi kita ni tak give up, especially saya punya research, kita tak give up, kita nak cuba. Okay, kita nak cuba improve lagi. Ni contoh yang kita bagi. So dia pada mulanya dia dapat dekat rank 3, kemudian dia naik kepada rank 1. Yang ni kalau kita guna CCA Fusion, kita dapat rank 3, lepas tu dia improve kepada rank 2. Gambar ni bila dia mesh kan, dia boleh dapat rank 2. Kemudian ini antara paper-paper lah, paper-paper yang telah dipublish, yang lepas lah. Ni paper-paper, basically paper-paper saya lah, paper-paper saya yang telah kita publish dekat IEEE. Kemudian kita propose, yang ni kita pakai handcrafted features sahaja dulu. Okay, handcrafted features, dan kita dapatlah some performance as compared to the other handcrafted features ataupun handcrafted descriptor yang lain. Yang famous HOG pun kebetulan hampir sama dengan yang kita propose tu lah. Okay, kemudian kita tambah baik lagi, kita cuba propose cascaded static and dynamic local features. Maksudnya kita try to divide dia punya image into patches and then do the matching. Kemudian satu lagi paper canonical correlation, kita mulakan canonical correlation. However, sekali lagi saya nak conclude dekat sini, performance walaupun dekat rank 50 masih lagi 30. Tapi kita kena tengok dekat rank 1 ni, yang biasa kita nak tengok, kalau kita kata recognition rate adalah dekat rank 1. Rank 1 is about berapa ni? 6% tadi kan? Only about 6%. Okay, then now, okay, panjang betul introduction saya. Okay, tapi hopefully semua boleh dapat idea apa benda sebenarnya yang dia ni Mamat ni, Malaysia ni panggil Mamat lah. Mamat ni nak sembang apa benda ni, kan? Duk cerita pasal forensik lah, orang kena rogol lah, apa benda. So basically kita nak membantu mereka. Tetapi bila kita tengok tadi CUFS punya data set dah 100%, dah tak ada masalah dekat situ. Yang masalahnya dekat forensik. Okay, yang masalahnya dekat sketch forensik. So why do we need this? Kenapa kita perlukan GAN ni untuk create mugshot image? Okay, so kalau kita tengok apa problem dia, the process of identifying photo from a sketch has been explored by many researchers.
kita kata foto from a sketch. Tadi daripada sketch kita cari dia punya suspek. Dah ramai sangat orang buat. And the performance of the identification process almost perfect. 100% dah capai. Particularly for butte sketch yang tadi, 100%. Dan juga yang CUFSF tadi pun, yang hampir kepada semi-forensik tu, pun dah sampai 95% tadi. Tinggi lah. Tetapi suspect identification based on sketch require skill artist. Contoh kata di Malaysia pun tak ada artis tau. Saya tak pasti di Indonesia. Contohlah di Indonesia pun tak ada contoh. Jadi macam mana kita nak hasilkan satu sketch yang berkualiti, yang sampai mudah untuk kita cari dan dapatkan suspek itu, untuk dapat kita tangkap dia lah. Kriminal tu kan, penjenayah tu kita nak tangkap dia. Jadi dia kata memerlukan skill artis, artis yang sangat berkemahiran tinggi to sketch the suspect based on description provided by eyewitness. Okay, ini satu masalah tau. Artis tak ada di Malaysia, yang saya faham, Malaysia guna software, dia ada software dia, tetapi software pada saya dia kurang fleksibel. Sebab kalau melukis dia sangat fleksibel. It can be 1 pixel punya precision pun kita boleh lukis. Tetapi kalau guna software ni dia payah sikit lah kan, sebab dia ada template, contohnya mata punya template, hidung punya template dan sebagainya. Tetapi pada saya ini satu problem, yang mana kita nak cari artis yang betul-betul mahir melukis. Sebab masalah dia bukan sahaja kepada melukis, tetapi masalah dia juga ada pada mangsa yang susah kita nak elicitate the description. Sebab biasanya mangsa akan dalam keadaan trauma. Kan orang dah buat jenayah dekat dia, dia dah rasa trauma, dan kalau boleh dia tak mau ingat penjenayah tu. Tetapi forensik artist ataupun police officer ni tanya macam mana muka suspek. Dia jadi itu pun satu difficulties yang saya faham lah. Kalau forensik artist ni bila dia cerita, dia kata kita perlukan satu skill lain untuk cuba congkel, dia panggil, cuba tanya mangsa bagaimana muka mangsa tu, muka penjenayah yang buat dia tu. Macam tu. So ada 2 gap kat situ, tapi kita lupakan gap yang pertama. Gap yang mendapatkan sketch artist yang berkemahiran tinggi ni pun susah. Jadi dia akan berbeza daripada satu dengan yang lain. Kat bawah ni problem dia, the skill of these artists are different from one another. Kalau contoh saya adalah pelukis di Malaysia, contoh saya pelukis di Penang, dan contoh ada seorang lagi pelukis di Bukit Aman, Kuala Lumpur. So kami lukis pun description yang sama pun mungkin boleh jadi lain. Okay, so bila macam tu berlaku, which results in different rendered sketch. Maksudnya sketch yang dihasilkan memang berbeza. Itu problem yang kita nak cuba address. Kemudian we come up with a framework macam ni. Traditional matching approach, dia akan from eyewitness, daripada eyewitness kemudian go to the verbal description. Dia bercakap, witness saksi ataupun the victims, the mangsa itu sendiri beri verbal description. Forensik artist dia mendengar verbal description yang eyewitness bagi, kemudian dia akan hasilkan forensik sketch. Ini yang saya explain tadi lah. Kemudian saya kata intramodality tadi, many researcher use synthesizer. Ini kalau kita cari paper berlambak-lambak mengenai synthesizer ni. Synthesizer ni will synthesize, kalau sketch dia akan synthesize jadi pseudo foto. They call it as pseudo foto sebab bukan foto sebenar. Dia hasilkan pseudo foto, and then this pseudo foto dia compare foto to foto. Dalam mugshot ada foto, ada foto, banyaklah penjenayah yang pernah ditangkap gambar. Okay, mugshot punya images. Mugshot images ni gambar-gambar penjenayah yang kita dah pernah tangkap. Okay, polis lah, bukan kita, polis. Kemudian pseudo foto ni akan kita compare dengan, kita guna satu matching algorithm, kita akan buat matching dan kita keluarkan dia punya result as potential suspect. As potential suspect. So this is the traditional matching approach. So
Now, in our research now, we want to try to look into another domain. Sebab kita nampak sekarang generative adversarial network ni sangat powerful in the sense that it can produce images based only on a noise. Betul tak? Kita masukkan noise and then we can generate images. If we want to generate, for example, bird, dia akan generate bird. If we want to generate faces, it will generate face. Okay? So, motivated by apa kita panggil lah, kehebatan kehebatan GAN ni, motivated by that, so we propose apa nama kita panggil simplified versions of yang ini untuk cater problem yang ini. Yang kita kata artis tu berbeza-beza, so kita buat satu model yang mana this model will generate the same faces regardless of the description given. Kalau description given tu sama, they will produce the same image. Macam tu. Okay. So, daripada eyewitness, verbal description, then yang dua ni artis, forensic artist and forensic sketch will be eliminated. Kita akan buang. Will be eliminated. We try to replace the speech to text converter. Maksudnya, ataupun boleh juga daripada teks terus lah. Tapi kalau daripada verbal description, we can use speech to text converter where the description, the speech will be converted to the text. And then, synthesizer ni kita akan pakai text to face GAN ataupun kita try to synthesize the text into photo. Itu yang kita nak tengok hari ni. Okay, GAN daripada speech to text and then from the text to photo. Okay, then the same process will be repeated as what the traditional method is. Okay, pseudo photo, mugshot image, do the matching and then we come up with potential suspect. Okay. Saya kena bernafas sekejap. Terlalu excited bercerita. Okay. So, mari kita tengok pula apa yang kita buat. Contoh. Okay. So, apa yang kita buat, kita tak pergi kepada, kita tak nak terlalu ambitious. This is the idea. We don't want to be too ambitious buat semua ni, speech to text, text to face GAN semua. Jadi kita fokus on yang synthesizer dulu. Because yang ini speech to text converter, we can use existing state of the art punya method, then use it. Okay, so for the text description generation, macam mana kita nak buat generate dia punya text description? So the attribute list is annotated by 3%. This is annotated by our researcher here at UITM in MLRG just now. The attribute list is annotated by 3%. 3 orang yang akan buat annotation. For the training data set, the attribute list is annotated based on photo. Untuk training data set, kita akan guna foto untuk kita buat annotation. For testing, kita akan guna sketch. Ini untuk mimic the real world scenario. Scenario real world, kita tak akan ada sketch. Untuk training, kita hanya ada mugshot. That's why kita kena annotate mugshot punya image, foto dekat dalam mugshot untuk attribute yang tertentu. Kita annotate attribute menggunakan foto. Kita nak cuba mimic the real world scenario. Dan kenapa kita kena annotate the attribute annotated by 3%? Kenapa 3 orang kita kena annotate? Tak boleh satu je ke? Sebab kita nak cuba mimic juga real world scenario where kalau ada one jenayah ataupun criminals tu kalau berlaku, bila kita sebut eyewitness, saksi mata, it is not necessarily one person. Betul tak? It is not necessarily one person. It can be 1, 2, 3 or more. So this all these eyewitness akan boleh bagi description yang secara sedikit berlainan antara satu dengan yang lain. Okay, antara satu dengan yang lain. Okay, so based on that annotation, kan kita cuba come out adakah dia boleh buat ataupun dia boleh generate foto dengan cantik, dengan macam mana yang kita nak.
So in term of the attribute, maybe ada participant dekat dalam ni yang mendengar mungkin apa benda maksud attribute list tu. Maksudnya kita try to describe dia punya facial punya features. For example here, attribute list dia kat sini kan. Kalau face outline, kita kata face outline, dia attribute dia apa? Muka bulat, double chin, maksudnya dagu ada double, dua. Oval, macam lonjong sikit muka. Lepas tu prominent cheekbone dekat tulang pipi. Contohnya tulang pipi ni mungkin apa prominent sikit kan. Tu facial hairstyle. Hairstyle dia macam mana, sikat tepi ke, ada janggut ke, ada sideburn ke. Lepas tu hairstyle dia macam mana. These are all the attribute list. Kita ada berapa kat sini? Ada 36 semuanya. Saya punya researcher dekat sini, student lah basically. Saya punya student, dia shortlist. Ini berdasarkan paper yang dia refer jugalah. Kita follow the same paper. 36 attribute list yang kita find out untuk kita describe. Okay. Kemudian daripada sini, daripada attributes, kita buat sentence encoding. Okay. Kita buat macam mana? Kita guna sentence bird. Kan? Sentence bird ni famous. Siapa yang dalam teks punya dia tahulah yang ni sentence ni. Saya ingat saya tak cerita detail lah. Benda ni kalau baca pun tak seronok kan. So kita akan pakai ni. Tapi basically apa yang dia buat adalah daripada attribute yang ada tadi, kita cuba generatekan sentence. Boleh tak saya tunjukkan contoh sentence? Oh, saya terlupa. Okay, contohnya yang ini. Sentence ini, text description. Okay, this is example of text description. So the man has high cheekbone, his hair is black and short, he has a big nose and a bushy eyebrow, he looks young and attractive. Kita bagi this description to our GAN and then it will generate faces. Yang ni real photo. Kita expect these are the photo yang patutnya kita punya GAN generate, tetapi inilah hasil dia. Dia tak sama, tetapi nampak dekat sini DC GAN shows better image ataupun faces kan, as compared to the DF GAN dengan SAGAN. Kita pakai SAGAN, kita juga pakai DF GAN. Okey, sebelum ke sini tak apa, kita patah balik sebelum kita too excited. So kita patah balik dan I would like to show you one website. Satu website mana tadi website, kita cuba tengok yang ini untuk kita sama-sama renungkan. Okey, ini contoh GAN. Okey, kalau kita tengok GAN ni, contoh kalau kita nak hasilkan satu pattern, contohnya pattern bulat real, so kita just input the noise. Okay, before that GAN, I think everybody of us maybe pernah dengar lah GAN, tapi if let's say ada yang tak pernah dengar, GAN ni sebenarnya dia build up based on two main component, which are generator and discriminator. Generator function dia to generate image, discriminator to discriminate, untuk membezakan sama ada betul ke ataupun fake, palsu. Betul ke palsu gambar tersebut. So dia punya proses, contohnya macam ni. Ini bagus dekat website ni, dia tunjuk macam simulation. So kalau saya play dekat sini, saya nak dihasilkan tu, so kita boleh tengok. Mula-mula dia akan masukkan random noise. Kemudian dia start to generate ni sample. Fake sample, they will try to, sekejap okay, they will try to generate here. Kemudian real, kita bagi tahu dia ni real sample, sepatutnya dia generate gambar bulat macam ni. Tapi dia akan ni lah, discriminator akan tengok whether the photo, the generated photo is real or fake, and then feed the generator loss, okay, using gradient here to the generator, so that the generator know that sama ada gambar tu fake ataupun real. Dia akan train seberapa epoch yang boleh sehingga this generator method matang dan menghasilkan gambar yang
yang betul sebagaimana yang kita nak. Contoh kalau sini gambar burung, kalau generator ni manage to hasilkan gambar burung dekat sini, so dia boleh stop training dan kita akan ambil this generator sebagai kita punya model lah, sebagai model. Tapi ini kalau dalam training kita kena ada generator and discriminator. Dah ada yang mengamuk tu kan. Okay, so kita perlukan dalam training generator dan discriminator, tetapi bila dia dah matured, dia dah pandai generate, so kita tak perlukan discriminator anymore. So kita ambil generator, then this generator will be our model. So same concept here. Kalau go back to kita punya slide, so dia punya idea is later on dekat sini text to face gun is basically dia punya generator. Okay, generator saja. Discriminator is no longer available. Okay, generator and discriminator is used for the training purposes. Okay, kita after training matured, kita dah boleh guna dan kita fit masuk dalam ni dan kita boleh guna terus. Okay, so in our proposal we try to compare. We use the existing one, but then we try to adjust dekat sini lah. In term of dia punya architecture. Okay, in term of the architecture. So kita guna DC gun, yang ini banyak ada model-model ini. Kemudian kita ada juga DF gun, deep fusion gun dan juga self attention. Okay, apa yang membezakan dekat sini? Sini kita akan guna upsampling dengan downsampling kalau dekat sini punya method. Okay, so dia ada ni yang atas ni adalah generator. Generator means what? Generator will produce the image here, generated image, and then discriminator will try to discriminate, membezakan, and then produce the loss, and then the loss will be feed into the generator so that the generator know that dia belum mampu lagi menghasil gambar yang cantik. So these are among dia punya what is special about this one. Tadi kita kata dalam contoh dekat website kita hanya masukkan noise sahaja. Tetapi dalam case kita bukan perlukan noise, kita juga perlukan text description daripada user ataupun daripada mangsa tadi untuk kita masuk dalam ni dan membantu generator untuk generate the image. Okay, so bila dia mampu generate image, so dekat sini adanya text embedding. Kalau kita tengok dekat sini dia ada text embedding. Kita akan concatenate the text embedding punya output dekat dia punya fully connected layer here. We will concatenate the feature vector together with the noise, and then we fit into the upsampling punya convolution punya transpose. Dia transpose by the upsampling. Okay, so that they can generate image. Then after that, discriminator will downsamplekan dia untuk compute dia punya loss. Ini semua convolutional layer. Okay, and at the same time, kita ada juga dia punya text embedding untuk kita fit kepada discriminator untuk membantu dia discriminate dengan lebih efektif. So kita fit masuk di bawah ni. So kalau DF gun kita ubah sikit. So image feature ni kita ada satu lagi convolution kat belakang. Dia ada upsampling kat sini, downsampling pun ada, tetapi kita tambah satu convolutional 2D network here, and then kita fit masuk ke bawah ini. Ini sedikit perubahan lah. Tetapi yang third sagan kita cuba lagi untuk masukkan self attention. That's why nama dia self attention. Kita masukkan self attention layer 1, 2, 3 self attention layer. Bawah ni pun kita ada self attention layer. Yang mana text embedding same thing. We concatenate the text embedding results at the fully connected layer tu. Dia punya feature vector will be concatenated with the noise, and then we fit into our network. Okay, to train the model. Then kalau kita tengok dekat sini, this is the discriminator and generator losses. Kita boleh tengok comparison between these two, dan kita will see that
the potential macam yang ini, losses dia banyak, makin meningkat. So the best yang boleh kita take a look at here is actually the red color one. The red color will be the DC gun basically. And then it proven here, go back to this picture, proven here DC gun can produce a better images as compared to the DF gun and SAGAN. Kalau kita tengok SAGAN dengan DF gun, take a look at it, dia punya tu pecah-pecah, dia punya gambar tu dia tak generate secara cantik lah. Okay, so ini untuk viewed sketch. Ini untuk viewed sketch CUFS, dan kita cuba juga untuk forensik. Ini untuk forensik real mugshot foto. Ini adalah mugshot foto yang betul-betul punya, yang memang penjenayah ni telah ditangkap. So kita cuba juga fit the same description yang macam ni, description kepada ni, tetapi bukan the same. Sorry, saya tersilap. Dia bukan the same. Ini adalah yang sebenar, real mugshot photo. So this description is actually from the sketch. From the sketch, kita cuba describe dia dan kita masukkan dalam, dan dia boleh menghasilkan gambar yang macam ni. So quite impressive. Walaupun ada tak berapa perfect dekat sini, tetapi bukan senang, sebab dia daripada description yang pendek macam ni, kita boleh hasilkan gambar yang nampak lah, kita boleh nampak lah ni muka orang, kan? Jangan kita masukkan yang ni keluar gambar burung. Yang itu kita kena buat research lagi. Okay, so sekarang ni kita nampak dia hasilkan gambar orang, cuma masih jauh, tapi kita nak tengok performance macam mana. Dan kita buatlah evaluation on our gun, maksudnya DC gun, DF gun. We make a comparison, and then we see that DC gun is the best. DC gun is the best. Sama ada daripada view foto ataupun mugshot foto, nampak dia the best because dia the smallest. Kalau nak tahu ni, kita tengok the smallest number kat sini, kan. Kemudian ini performance in term of recognition. Sebab kita punya ultimate goal is actually to recognize forensic sketch. Tetapi kalau kita tengok dekat sini, kita try to compare here. Kita tengok kat sini, yang ini kalau tak silap saya, alamak, saya tak terlupa bubuh label kat bawah ni. Kalau tak silap saya, ini adalah untuk sekejap di atas ni. Okay, viewed photo dan juga generated mugshot photo. Okay, so saya interested nak tengok bahagian mugshot photo. Apa yang kita dapat dekat sini adalah mugshot photo dekat belah kanan ni, dekat rank number 10, kita dah boleh dapat 37, 8 macam tu, 37, 38, almost 40. Kalau kita patah balik dekat asal punya yang tanpa menggunakan teks, kalau kita patah balik dekat sini, at rank 50, maksudnya 50 ni bukan 30, 50 ni lebih tinggi, dia baru capai 30%. Dia baru capai 30%. Tetapi dekat sini kita dah boleh capai rank 10, kita dah boleh capai 30, 37, 38. So this is something promising lah untuk to research further. Kan dia dah boleh dapat 38. Oh, 38 dekat sini dia dah ada number. Saya penat lah baca kat sini, ingatkan kat sini tadi. Dia bagi number dekat atas ni. Okay, 38.3. Okay. So ini quite promising kalau kita tengok. So as a concluding remark, our study is actually attempt to propose a new method to identify the suspect based only on the text description of the suspect. So apa tujuan dia? The stage of producing forensic sketch could be eliminated. Maksudnya seolah-olah nampak macam zalim. Nampak macam zalim nak bagi forensic artist tak ada kerja. Tapi tak, sebenarnya forensic artist sangat susah kita nak cari. Artis yang melukis boleh cari, tapi forensic artist susah kita nak cari. So kita boleh eliminate yang tu, and pseudo photo of the suspect could be directly generated from the verbal description provided by the eyewitness. Maksud dia daripada verbal description tu sahaja kita cuba generate foto, and then foto tu kita mesh dan kita cuba identify suspect, or we shortlist the suspect. 3 different gun model kita dah investigate, DC gun, DF gun dengan SAGAN.
yang macam saya tunjuk tadi. Dia punya architecture sedikit berbeza, tetapi basically GAN punya konsep sama. We have one generator, one discriminator. Generator function dia untuk generate gambar as accurate as possible, as not fake as possible. And then the discriminator will check whether the generator perform well or not. Kalau tak well, dia patah balik. Dia kata, tolong generate yang cantik lagi. So generator will continue the task, generate and generate berulang-ulang, ikut berapa banyak epoch yang kita buat kan. And then based on the results obtained, the DC GAN model were able to produce better mugshot photo. So daripada gambar tadi pun kita dah nampak, ini based on FID, KID semua. And then in addition to that, by using the generated images from DC GAN model, the recognition rate for both generated photo and mugshot are better as compared to the generated photo. Ini sebenarnya dia nak bagi tahu bahawa yang inilah, maksudnya DC GAN setakat ni kita nampak promising lah. Dan kita akan cuba research further lagi how we want to make this photo perfect. Sama, kalau boleh sama sebiji macam yang ini. So we are still looking into it. Okay, thank you. Saya rasa itu saja sharing session saya untuk malam ni. Kita buat macam mana? Kita ada, kalau ada pertanyaan nak tanya tentang research kami, boleh saya jawab, dan mungkin selepas tu kita boleh tutup. Okay, thank you very much, Dr. Samsul, for such an inspirational sharing. I believe we got a lot of knowledge from there, especially about the forensic and the use of GAN. Okay, now let's move on to the Q&A session. Seems all participants are very enthusiastic with the questions, as we have already some questions in the chat box. So maybe I will read from the upper part. Okay, so before I read the question, for other participants, please kindly drop your questions in the chat box if you have any, or you may raise your hand to ask directly. So yeah, I will read the question from Engineer Iman. In every region of the country, we have different characteristics of faces, such as the characteristic of nose, eyebrow, and so forth. So the first question is, how about the accuracy of the tools? Is it accurate enough to detect the differences of characteristic? And the second one, can we use this tool only for human, or it can be also used for analyzing animals? Okay, that's Doctor. Oh, okay, itu soalannya. Okay, good. There's such a nice question actually. The first one, interesting, okay, because if you take a look at the sample, for example, the data set here, okay, this is the faces of not Malaysian or not Indonesian. So if you train your GAN model to try generating the faces of these guys, or these what we call the races, these races ataupun apa nama kita panggil bangsa ataupun negara, negara lah kita kata senang, ataupun kalau Indonesian people, kalau kita ada mugshot, for example, the gun you want to use it for police in Indonesia, of course the police will have the data set for Indonesian people. So if let's say Indonesian people, you train your model, of course your model is able to generate the faces for Indonesian. They more looks like Indonesian people. So if let's say Malaysia, dia akan follow Malaysian people. Macam tu. So tak ada masalah in term of dia punya noise ataupun nose dia besar kecil. Tetapi I agree with you. You kata you said that maybe the nose something like has unlimited features or characteristic of the nose, kan? Kita tak boleh rely only on satu ataupun dua. Tetapi we have to remember that
in our research, we are talking about forensic sketch. Forensic sketch. When we talk about forensic sketch, how that forensic sketch come from the verbal descriptions of the eyewitness or the victims. Okay, so if let's say the description coming from the victims or the eyewitness cannot remember the minute details. I hope you can understand that the minute details of the nose, they cannot describe the nose as what we see or we draw it. It will try to describe the noise in general. Okay, in general, the noise, something like bigger, something like that. The victims only can explain that way in general terms. So there is no point for us to produce a model that can produce faces with such minute details. Okay, so ataupun dengan kata lainnya, mangsa pun tak mampu nak menceritakan sedetail yang mungkin terhadap apa yang dia lihat. Macam mana model kita nak hasilkan sedetail itu? Sebab kita talk about forensic sketch. Tapi kalau kita sebut pasal viewed sketch, it is another explanation. Okay, that is one. And then another one, in order to increase ataupun to improve the accuracy, what we can do is that I showed you just now, we have only 36 here, only 36 attributes. For example, face outline, and then apa lagi? Facial hairstyle, facial features, facial appearance. We can add more actually, if you have time and if you have money, because in order to do annotation, you need money for people to help you annotate. So if you have that privilege, and then you can do more than that. You can go as detailed as you want. Of course, hypothesis, in our hypothesis, the more features or attribute you put in, the more accurate the faces will be generated. That is for the first question. For the second question is about faces and also animal. As I mentioned just now, GAN is a powerful tool to help you generate things, generate image. Not things, generate images. So if let's say you train your model to with the sample of images, for example, in our case here, faces, of course, your generator will be expert to generate faces of human. If let's say you are training your GAN by using the sample of flowers, for example, and then it will be, the model will be good in generating flowers. Okay, so if birds, and then it will generating birds. So I hope that answer your question. Okay, very complete answer, I guess. Okay, so let's move on. Thank you beforehand, Dr. Samsul. We have another questions here from Mr. Ahmad Bayu Aryawan. We have such very good impressions from him. And also there are some questions, but I'm afraid that I cannot explain it. So I invite Mr. Bayu Aryawan to ask directly, if you may. Please welcome. Oke, Mem. Terima kasih banyak atas kesempatan yang diberikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Saya mohon izin memperkenalkan diri. Saya Ahmad Bayu Aryawan, fresh graduate S2 peternakan, dulu di the postgraduate program, sekarang di Fakultas Peternakan Universiti Halo Oleo Kendari, Sulawesi Tenggara. Bayu mohon izin bertanya tanpa mengurangi rasa hormat terkait tema ini. Bayu kiranya tema ini berpikir bahwa Mugshot adalah gelas atau kemasan yang menggunakan aplikasi untuk
penampilan yang pecah atau recycle. Ternyata Mugshot ini setelah dilihat adalah sketsa nyata untuk melakukan forensik dalam bidang kriminologi secara pidana. Nah, jikalau model seperti ini diaplikasikan untuk gambaran produk dalam labeling khusus secara khusus, maka bagaimana proses teknologi foto produk dapat mengadaptasikan sketsa berdasarkan image planning yang akan disusun saat memulakan labeling foto melalui GAN yang insya Allah tidak akan menghilangkan unsur kemasan produk selama distribution dan kecocokan GAN dengan kamera ini sebaiknya berasal dari quality HD atau DSLR karena kualitas foto ini menentukan penjelasan dari penampilan foto yang akan dipresentasikan kepada masyarakat. Demikian dan terima kasih, Engineer. Okey, saya sedikit sebanyak boleh saya cuba fahamkan soalan tadi. Maksudnya kita nak buat label. Kita nak buat label kepada produk. Maksudnya kita masukkan description, kemudian dia menghasilkan satu macam poster label kepada botol produk macam tu ke? Ya, betul. Oh, betul. Okay. Dari sketsa itu kemudian dihasilkan foto nyatanya. Betul. Okey. So sama juga, GAN boleh juga digunakan dalam konsep yang begitu. Tetapi mungkin anotasinya tidaklah sama seperti mana yang kita buat dekat sini. Sebab yang ini adalah fokusnya kepada muka. So featuresnya akan menjadi hidung, mata, telinga dan sebagainya. Tetapi kalau kita nak menggunakan GAN ini untuk menghasilkan satu foto ataupun satu poster ataupun satu label untuk botol produk kita, jadinya annotationnya akan sedikit berbeza. Berbeza dari segi contohnya kita memerlukan, kita kata satu gambar yang ada buah contohnya. Kemudian kita ada pisau dan kita ada muka. Jadinya annotationnya akan berkisar macam itu. Jadinya kita memerlukan juga satu sampel yang banyak. Dan annotation ini akan berlaku secara besar, secara apa kita panggil secara lebih luas. Lebih luas maksud kata mungkin ada modelnya. Biasanya satu-satu produk kadang-kadang ada model ataupun ada gambar. So gambar tu pun ia jadi lebih luas dan untuk mendapat accuracy yang tinggi untuk menghasilkan gambar yang kita inginkan, mungkin description-nya akan menjadi lebih panjang. Sebab kita akan train macam buah. Kalau kita sebut pasal gambar dalam poster itu mesti ada buah, so apa jenis buah dan macam mana bentuk buah. So terlalu besar skopnya. Tetapi kalau hanya sekadar 2-3 objek sahaja di dalam poster berkenaan, ia accuracy untuk menghasilkan poster tu akan lebih apa kita panggil lebih bagus. Saya rasa itu saja. Tetapi dari segi penjanaannya, konsepnya adalah sama. Maksudnya daripada teks yang kita cuba describe dan dia akan menghasilkan satu poster yang kita inginkan. Mungkin saya ada dekat online kita boleh cari, macam saya pun sometimes saya cari. Kita boleh cari dekat internet GAN generator online. Kita buat macam tu dan kita cuba type description, dia akan menghasilkan. Saya kadang-kadang kalau bosan, kadang-kadang saya cuba juga main tu, saya type muka, cuba generate muka, dia akan generate gambar yang agak tidak cantik. Kemudian saya tulis situ beautiful faces contoh. Dia akan cuba cari gambar lain untuk menghasilkan gambar yang kita nak. Harapnya menjawab persoalan Pak Bayu. Oke, baik Engineer, berarti kalau kualitas fotonya tidak akan berpengaruh dengan GAN ini, apakah dari DSLR atau HD? Oh, yang itu okey, daripada DSLR ataupun HD. Betul. Dia macam ini. Kalau gambar yang kita mahu hasilkan itu adalah sekejap. Kalau gambar yang kita nak hasilkan sampai ke level HD, saya bimbang GAN ini perlu ditrain menggunakan high-end punya kita kata platform supaya dia boleh
train menggunakan lebih banyak image, maybe jutaan image, kan? Sebab kalau sikit, kalau kita punya sampel adalah limited, makanya hasil yang kita generate daripada GAN tidak menghasilkan gambar yang sangat, kita kata, dalam HD quality. Tetapi bila kita sebut pasal DSLR ataupun HD, bila sebut perkataan DSLR itu seolah-olahnya seperti kamera kita punya menangkap gambar. Dalam kes ini, kalau kita sebut pasal text to photo, itu tidak memerlukan kamera. Tetapi untuk menghasilkan semasa training, kita boleh ambil gambar yang HD. Boleh ambil gambar HD untuk dijadikan real sample so that kita punya generator can produce as accurate as possible seperti mana gambar HD itu. Tetapi tiada jaminan dia akan menjadi se-HD yang kita nak. Boleh Pak Bayu? Ya, engineer, kalau misalnya nanti sketsanya tidak sesuai dengan yang diinginkan, apakah ini faktornya kita berpikir membayangkan gambarnya mirip dengan aslinya, atau mungkin lebih kepada problem solving daripada gambar yang kita buat sebelum kerilnya? Sekejap. Bandingkan. Sekejap. Maksudnya di sini sketch tu sketch ya. Maksudnya kita nak sketch dulu ke? Iya. Sketsanya. Okey. Untuk GAN yang text to photo, kita tidak lagi memerlukan sketch. Kita sudah buang sketch. Kalau kita tengok gambar ini, kita tidak lagi menggunakan sketch. Sketch adalah traditional method. Bila traditional method bermaksud sketch yang kita hasilkan akan kita synthesize dan akan kita buat matching. Tetapi kalau Pak Bayu nak fokus kepada synthesizer, apa yang Pak Bayu cakap untuk botol, labeling botol adalah bahagian sini. Bahagian synthesize dan menghasilkan pseudo foto. Tetapi dalam new proposed method ni, apa yang kita cuba cadangkan adalah untuk eliminate sketch. Sebab tu kita pangkah di sini untuk kita tak mau ada sketch. Kita terus daripada verbal, daripada speech yang mangsa cakap, tukar kepada teks terus generate foto. Kalau contoh Pak Bayu nak menghasilkan satu label untuk ubat, contoh ubat apa ataupun minuman tenaga, kita kata. So apabila Pak Bayu sebut minuman bertenaga, lepas tu verbal Pak Bayu akan ditukar kepada teks. Kemudian daripada teks tadi, dia akan masuk dalam GAN yang telah kita train. Kemudian dia akan hasilkan satu poster minuman bertenaga lah di sini. Gambar, dalam bentuk gambar. Boleh ke Pak Bayu? Oke, Mr. Bayu. Baik, engineer. Dan insya Allah ya, berarti intinya bisa tidak usah menggambar sketsanya, cukup dicari saja gambar nyatanya. Betul. Mencari nyatanya kemana? Kalau memang belum sesuai aslinya, berarti kita cari gambar yang kalau misalnya di luar bisakah? Kalau di luar itu, yang gambar seperti ini, maksudnya mungkin ada gambar yang mendekati, seperti misalkan dari gambar KTP, gambar paspor. Betul, boleh. Identity personal intinya begitu, engineer. Ya, betul. Baik, engineer, terima kasih banyak. Baik. Continue. Okay, thank you. It's very enjoyable to see how the interaction in our session today. So yeah, let's enjoy the session with another question, okay? So we have a question from Mr. Nazrul Effendi here. He asked about the application of GAN actually. Can we use it in forensic or maybe another fields, doctor? Oh, okay. When we talk about application, as long as you can understand the principle of GAN, what is the idea of proposing GAN in our research? Sama macam saya kata kan, saya ada tunjuk satu what we call just now the model. So
dia ada dua, konsep dia ada dua. Satu adalah generator and satu discriminator. So, apa yang kita nak hasilkan, what we want to produce is a model ataupun kita panggil apa? Kita panggil satu software lah kita kata, ataupun satu, bukan software, this basically model. Satu model yang kita boleh masukkan satu input, okay, dan menghasilkan satu input, satu output yang lain. Kalau kita train generator untuk dia seolah-olah begini, seolah-olah begini. Kalau kita nak faham senang begini. Kalau kita dapat menghasilkan GAN ini, kita nak guna dia untuk menghasilkan gambar bunga tadi, gambar bunga sesuai dengan nama kita punya moderator hari ni. Kita nak hasilkan bunga, tapi bukan bunga ini, bunga tumbuhan ni, pokok bunga. Kita nak menghasilkan bunga. Jadi bila kita nak menghasilkan bunga, kita train kita punya generator, maksudnya seolah-olah kita ajar generator kita supaya dia boleh menghasilkan gambar bunga. Jadinya tak kisahlah kalau kita nak guna dia untuk apa-apa aplikasi sekalipun, asalkan kita faham prinsipalnya. Prinsipalnya adalah kita masukkan satu noise kepada kita punya model. Model tu dia mampu menghasilkan bunga. Makanya dia boleh hasilkan bunga. Tetapi bila kita masukkan noise, kena ingat, noise adalah random. Noise adalah random. Apabila kita kata random, maksudnya gambar yang dihasilkan juga random. Sebab itu dalam kita punya research, dalam kami punya research, kita akan combine, yang tadi saya sebut, kita punya noise akan kita concatenate. Concatenate ni kita sambungkan. Kita sambungkan noise dan juga feature vector daripada embedding text tadi. Embedding text dia akan menghasilkan satu feature vector, kita concatenate dan kita masukkan ke dalam GAN supaya kita tak nak dia terlalu random. Dia akan follow juga teks yang kita nak buat. Contoh kalau kita kata bunga tadi, kita ada pelbagai spesies bunga. Ada bunga raya, bunga matahari, macam-macam bunga. Jadi kalau sampel kita ada ke semua jenis bunga dan kita trainkan dia, kemudian teks yang kita masukkan bersama noise, kita boleh concatenate bersama jenis-jenis bunga. Mungkin teks kita adalah bunga matahari. Makanya bunga matahari bersambung dengan noise, dimasukkan ke dalam generator. Generator saya tahu bahawa bunga yang patut dia hasilkan adalah bunga matahari, tetapi bentuknya adalah secara random. Any shape, tetapi gambar hasilnya mesti bunga matahari. Itu kalau bunga. Kalau kita nak apply kepada poster tadi, kita masukkan random dan dia akan menghasilkan satu poster yang mengikut teks kita. Itu maksudnya pelbagai application. Prinsipalnya, generator yang telah kita latih ataupun kita ajar dia akan pandai menghasilkan satu benda yang kita ajar. Kalau kita ajar dia untuk hasilkan bunga, dia hanya pandai menghasilkan bunga. Kalau kita ajar dia pandai untuk menghasilkan gambar muka, dia akan hasilkan gambar muka. Saya rasa macam itulah jawapan saya. Okay, thank you so much, Doctor. We have several questions still. Okay, so this is from Mr. Tommy Pratama. He asked about how to collect data sets that are credential related to private faces. Okay. So that is good. That's why public data set in our research, okay, we are very difficult for us to actually get such sample ataupun kita panggil mugshot punya sample sebab dia confidential. Sangat confidential. That's why forensic sketch yang kita dapat bersama mugshot hanya 47. Tapi saya ingat macam baru ni pun saya pergi cari dekat dataset punya website, dia dah tak available dah. Saya rasa dia mungkin dah mula tak jadikan benda tu public for researcher. So many papers, kalau kita tengok research paper yang buat research pasal forensik, for example, mereka akan cuba buat collaboration dengan authority ataupun polis lah. Kalau di Malaysia ni kita kena pergi Bukit Aman di Kuala Lumpur dan kita akan cuba minta sampel daripada mereka, tetapi
dengan adanya persetujuan lah antara kita sebagai researcher dan dia, mungkin ada satu agreement yang kita kena sign, yang mana kalau kita buat research tu, kita tak boleh reveal pun gambar tu di dalam paper kita sebab benda tu confidential. So kalau dengan adanya kerjasama tu, kita boleh buat untuk application negara, for instance kan, for instance kita untuk hasilkan satu model untuk negara. Jadi benda tu doable. Cumanya untuk public punya research, sebagai yang bukan collaborative punya research dengan authority, polis, kita agak sukar lah. Sebab macam saya kata, tak banyak. Kalau kita tengok dataset yang kita ada ni tadi, dataset yang kita ada ni, kalau yang ini, kalau kita tengok ada berapa? Forensik ada hanya 47 keping. Tetapi kalau kita tengok yang ni pun tak banyak lah. Tetapi sketch ni, ini tak banyak disebabkan oleh kita perlukan kedua-dua. Bermaksud gambar dan juga sketch. Tetapi kalau kita sekadar nak buat research untuk yang bukan real punya forensik, boleh saja. Even kalau kita boleh buat collaborative dengan universiti, foto-foto pelajar, contohnya kita nak buat foto-foto pelajar, so satu universiti ada maybe 8,000 ataupun 10,000 students, so daripada situ kita boleh dapatkan gambar. Cumanya bila kita talk about GAN, kita perlukan annotation. Annotation maksudnya kita kena annotate every single image for the sake of for the purpose of training nanti. So itu memerlukan modal, ialah usaha kepada annotator. Nak dapatkan annotator yang free of charge sangat susah di dalam zaman keuangan ni. Okay, hopefully menjawab. Tapi memang itu adalah challenge untuk mendapatkan data set yang daripada betul-betul punya mugshot. Yang tu saya boleh jawab. Okay, so network is very important here. Betul. Okay, thank you, Doctor. We have another question, so I will combine the question from Mr. Agus and Mr. Gali. They ask about how the best way to improve image quality of pseudo image and also to improve the accuracy of machine learning. Thank you. Oh, saya rasa ini jawapan ni sama macam yang tadi punya soalan. Macam mana macam Pak Bayu tadi pun sebut pasal quality HD dan sebagainya. So kalau kita ada image yang banyak dan kita punya training pun kita buat sehingga betul-betul generator kita matured untuk menghasilkan gambar yang high quality, itu memang sepatutnya jalan yang kita perlu pilih lah untuk kita menghasilkan gambar yang berkualiti. Selain daripada itu, yang macam saya sebut tadi, kalau kita nak tukar teks kepada yang ini, dia punya hypothesis is that lagi banyak features yang ini, lagi banyak features, lagi detail kita punya features, dan kita boleh menghasilkan satu text embedding yang lebih panjang. Feature vektornya untuk kita masukkan dalam kita punya GAN, dan kita punya GAN boleh train dengan lebih precise. Sebenarnya itu. Okay, noted, Doctor. Thank you. All right, so this is another question from Mr. Fadil. He asked, with the advancement of AI, how far the usage of these tools in the forensic field? Like, do all the forensic use this, or yeah, how far? Okay. So far, in this kind of research, when for the people or for the researcher who did their research in forensic, this is, ours is the first one so far. So people are still not using it. As I mentioned before, even Malaysia also use software. Dia guna software untuk hasilkan gambar. Tetapi belum ada lagi sistem yang Malaysia pakai untuk menggunakan contoh deep learning. I know deep learning dah boleh sampai ke level yang sangat kita panggil apa? Sangat kita panggil canggih lah, sehingga muka pun kita boleh ubah, even kita gambar fotostatik pun kita boleh ubah, mulut boleh menyanyi dan sebagainya.
Tetapi when we talk about forensic sketch, yang mana dia dihasilkan menggunakan hanya verbal description ataupun descriptions daripada mangsa yang sangat-sangat kekurangan dari segi minute details dia sangat kurang. Even if you feed this information to the AI yang canggih pun, AI akan mempunyai limitation sebab dia tidak dapat enough information untuk dia generate gambar yang berkualiti. That is satu benda yang kita nak kena consider. But then I'm not saying that cannot, it can, but we have to use apa nama kita panggil, normally kalau yang sistem yang canggih, AI yang kita nampak robust, normally the training platform is also robust lah. They can train dia punya sample as much as possible. Macam saya kata tadi, hardware limitation for training one machine learning punya pun, it's another issue that we have to look into. Yang itulah saya boleh kata. Tetapi kalau kita ada all that capability, kita akan boleh menghasilkan even 3D image pun, I believe, dengan adanya teknologi AI yang sekarang ni, yang mana we have to explore more. In our case, dekat UiTM, kita punya research ni tidak boleh go sampai ke tahap itu disebabkan limitation of the hardware itself dan juga apa nama kita panggil number of sample yang kita ada. Yang tu kita boleh kata. Tapi saya tak menafikan bahawa yes, AI boleh menghasilkan lebih bagus punya ni lagi. Tetapi kalau tak tahu kalau polis nak beli, mungkin mungkin dia punya prices will be so high lah. Okay. Yeah, I think it's very clear about the questions and the answers. We have the last question here from Mr. Tri Sulistyo, asking about for the database, can we include like the real photo only, or we can use also sketch? Okay. Yang ini saya kurang pasti soalannya ke arah mana. Sebab as I mentioned just now, in real forensic, here, if you can see my text up here, for training data set, the attribute list is annotated based on photo only. What does it mean? It means if I want to develop a model, the GAN model that can generate images from text, I only need photos in my database. So based on the photos in my database, I ask people to do the annotation and I train my model. Once my model has been trained and I satisfied with the performance, then only I put in text. So to answer that, I only need photo actually. Okay. Okay. All right. Thank you so much, Dr. Samsul. And I hope all participants who are satisfied with the answer we obtained just now. And now we have come to the end of the session. But before closing, it's good for us to make some memories. Let's take a group photo together. So I'm inviting all participants to open the camera. And we will have group photo. Do I need to stop sharing? Yes. Yes, please. Thank you. How to stop? Stop. Okay. Yeah, I can see a lot of faces here. I hope we can collaborate in the further academic or non-academic project with the information we obtained this night. Okay. Get ready, everyone. I will take in 1, 2, and 3. Next slide. 1, 2, 3. Next one. 1, 2, 3. Okay.
Very good. Okay. Thank you very much, Dr. Samsul, for providing time with us today on the sidelines of your busy schedule. Really appreciate it. May Allah reward your kindness, and hopefully we can meet again in another opportunity. Okay, and Thank you. to our fellow participants, thank you so much for your extraordinary participations, and let's keep up our spirit to continue developing our potential. I'm Asa, together with the committee on DATI, heartily apologizing for our mistakes and shortcomings. Until we meet again in the next session. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Thank you, Mem Asa, Engineer Tole, Engineer Setumin. Thanks, Dr. Samsul. Terima kasih. Salam cinta dari Jung Kandang.